mungkin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum hana keucuali. Pat mantong lôn tinggai. Lagée biasa, uroe nyoe lôn tanggapi saboh video nyang beredar, yaitu perkumpulan atau berkumpulnya para panglima-panglima KPA. Berarti hana disebut droe lé Panglima GAM, memang Panglima KPA, dan yang diperintahkan oleh Panglima KPA Muzakir Manaf Pusat atau Panglima Pusat KPA Muzakir Manaf, yang menyatakan tentang bahwa MoU gohlom selesai, bendera bintang buleuen nyoe tetap sah untuk peuék, dan kemudian MoU nyoe peureulée dibahas kembali. Jadi nyoe adalah saboh penipuan-penipuan yang berkelanjutan. Nyoe pembohongan-pembohongan yang berkelanjutan. Bansa Aceh hana geuinginkan bendera nyoe kajak perjuangkan untuk bendera provinsi. Nyang saboh. Kedua, MoU ka selesai. MoU nyan ka selesai deungon kacok jabatan, deungon kapeudong partai, dan deungon katamong ideologi Aceh Merdeka dalam sistem otonomi. Berarti Aceh ka jitamong dalam NKRI 100 persen gara-gara awak kah. Jadi hana peue lé jak meuhim ngon bendera nyan. Hana peue jak peugah nyoe, jak peugah jih. Meunyoe memang awak kah beutôi-beutôi untuk kaperjuangkan bendera nyoe, kaperjuangkan lagée harapan para syuhada, kaperjuangkan lagée harapan bansa Aceh, yaitu bendera kedaulatan negara Aceh. Kon, nyoe kon bendera provinsi. Jadi bék kapeugah nama ateueh nama rakyat, tapi kameuseunang-seunang deungon keupeuntengan pribadi awak kah. Jadi nyoe harus lôn peutegaskan uroe nyoe bahwa persoalan Aceh uroe nyoe hana lé bicara tentang MoU Helsinki. Persoalan Aceh uroe nyoe hana lé untuk jak perjuangkan bendera bintang buleuen nyoe jeuet keu bendera provinsi. Kamoe meutulak secara tegas. Kamoe na cara droe untuk peulaku kembali persoalan Aceh. Jadi awak droe hana peue ba-ba lé nan ateueh nama bansa Aceh, ateueh nama perjuangan, hana peue lé ba. Karena awak droe keuh ka kakhianati. Awak droe keuh ka kakhianati perjuangan nyang ka revolusioner oleh Teungku Hasan di Tiro almarhum bersama Teungku Abdullah Syafi'i, Panglima Rayeuk, yang menjalankan konsep ideologi Aceh Merdeka lagée nyang geuamanahkan oleh almarhum Teungku Hasan di Tiro. Awak kah ka kakhianati tentang perjuangan Aceh Merdeka. Jadi awak kah ka kameukaya-kaya droe, ka kapeubloe perjuangan Aceh Merdeka. Uroe nyoe ka stop keudeh haba-haba peubodohan dan peubohongan, karena bansa Aceh hana peureulée keu awak kah perjuang-perjuangkan bendera nyoe untuk jeuet keu bendera provinsi. Nyoe nyang tegas lôn peugah. Jadi uroe nyoe, nyoe na indikasi awak kah bermain-main ngon pemerintah pusat untuk kapeumeu'en-meu'en, untuk kapeungeut bansa Aceh untuk berkelanjutan. Nyoe nyang lôn peureulée lôn peugah. Maka lôn himbau kepada bansa Aceh uroe nyoe, hana peue jak deungoe hikayat awaknyan. Nyan hiem-hiem nyang ka awai jimeuhiem lom. Nyan sendiwara-sendiwara nyang ka jiputa awai jiputa sabe-sabe. Ha? Jadi nyoe bék neudeungoe syedara-syedara lôn. Nyan adalah pembodohan dan pembohongan. Awai teumakot. Hana lé kursi ya, ureuëng PA ya, hana lé kursi di thon ukeue. Karena awaknyan ka jimeuliet-liet jabatan bak RI, awaknyan ka jeuet keu bahagian daripada RI, awaknyan ka jipeukong huköm RI di Aceh. Hana peue jak peugah-peugah lé bendera nyoe. Kacok mangat, kacok keudeh ju. Tapi kaingat bak saboh uroe kamoe sita hareuta awak kah. Kamoe lakée pertanggungjawaban pada awak kah. Watée kamoe ka meujalankan keumbali lagée soe. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Jadi bék kajak meuhiem-meuhiem haba-haba bangai nan sabe-sabe. Han ék tadeungoe lé. Ka lheueh lôn sampaikan seucara teugas bak mandum video bahwa persoalan Aceh ka selesai ngon kapeutamong perjuangan Aceh Merdeka dalam otonomi. Jadi meunyoe awak kah beutôi-beutôi keu perjuangkan Aceh Merdeka lom, tinggalkan partai politik, top di partai politik. Jok jabatan-jabatan RI, bubarkan mandum kepentingan RI di Aceh. Nyan baru beutôi. Bék peugah meunoe peubuet meudeh. Jak peungeut-peungeut rakyat laju. Nyang ka kalon keudroe geuh uroe nyoe partai awak kah ka habéh hana lé awak dukong. Kana ka iteupeue tukang seumeungeut inan. Nyoe nyang peureulée lôn jelaskan uroe nyoe. Jadi kamoe hana meuteurimong haba-haba nyan. Jak peugah peujuang, jak peugah lom untuk yue jak peutinggi, jak damé lom ngon Indonesia. Pane peutinggi lom? Awak kah ka jeuet keu aneuk buah RI. Pane peutinggi lom? Nyan partai politik sambong jaroe Indonesia lôn peugah. Nyang ka meulilet gubunur, bupati, mandum sambong jaroe Indonesia. Peue nyang keuneuk peujuangkan lom? Keuneuk ka peuhabéh maruah bansa Aceh, keuneuk tamong bendera nyoe untuk bendera provinsi. Kamoe hana meuteurimong. Bansa Aceh hana meuteurimong. Hana peue ka peujuangkan, bék kaba nan bansa Aceh lé. Nyoe ingat. Kamoe na cara droe untuk melanjutkan perjuangan nyoe. Maka kamoe meuserukan kepada bansa Aceh, bék lé piléh-piléh gubunur, bék lé piléh-piléh bupati, bék lé piléh-piléh DPRA, DPRK sampai DPD nyan. U mandum pengkhianatan nyan. Nyoe lagée nyang mantong. Hana lé lôn panyang. Ka jeuet neudeungoe bak neusimak video-video nyang ka lôn sampaikan seulama nyoe. Hana peue jak peungeut-peungeut bansa Aceh uroe nyoe. Hana peue jak keureuja sama untuk ka peungeut bansa Aceh uroe nyoe. Kah nyoe kaya. Aneuk kah nyoe meuseunang-seunang. Ék lam moto mewah, tinggai lam rumoh geudong. Aneuk syuhada, meureb-reb ié mata. Tahe gantoe dikalon keumewahan awak kah. Awak kah ka peungeut-peungeut bansa seumaken ka peungeut laju-laju. Nyoe nyang hanjeuet kamoe teurimong lé inoe. Maka kamoe peusan, kamoe sampaikan secara tegas, wahai RI, kami tidak ada urusan dengan KPA. KPA itu bahagian daripada kalian. Kami bisa berdiri sendiri di atas kaki kami sendiri, berjuang atas kaki kami sendiri. Tidak ada urusan dengan KPA, tidak urusan dengan PA. Kami tidak terpengaruh dengan ucapan-ucapan mereka, karena itu pembodohan dan pembohongan secara nyata. Mereka menari-nari dengan jabatan, menari-nari dengan kemewahan. Sementara TNA GAM, TNA inong di lapangan, hana umpat sapat lé keureuja, sapat tan lé keugiatan, sapeue tan. Hana tunjok sapeue, beudé dikoh-koh. TNA dibubarkan, tapi awaknyan mantong cit dipeugah-peugah tentang perjuangan, tentang menuntut ini, menuntut itu. Otonomi adalah NKRI. Hana mungken jeuet lé peue nyang ka lakée lé awak kah. Karena nyan MoU Helsinki adalah saboh pengkhianatan. Ideologi Aceh Merdeka ka peutamong dalam ideologi otonomi. Jadi, meunyoe ka otonomi, berarti bendera nyoe dianggap makar, dianggap melanggar hukum oleh Indonesia. Hana peue kaya muhim lé. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.